Toi Kanada zaiyóre íte ki goré sai táko na? Íte ki Kiristan ói zargói de náki Musolman din ba Allah ítare raikké? Hé? Hono ki no goré de asé? Rohingya koum yíat hono dhoóñr golot goré de nái. Ín hotá kiyólla no hoór? Hono moulovi sáb, alem ulama ókkole waz goré de ín inkar gorí de no. Buijjó né? Ín inkar gorí de no. Musolman hísabe añárattú ín beci foóila cúrur maze din Islam. Duniya yíanor maze foóila cúrur maze Musolmanottú din Islamor hefazot gorón. Nize dinor uore kaim tákon. Coracori mottún solon. Yían to bekkúnor hotá. Lekin Allaye zaré hedayet goijjé, íte óre kafer ókkolor dolor bútore óileyo ítar iman íte rakí faribó. Ítar iman íte hefazot gorí rakí faribó. Abar Kutufalong ekkán bára báca loi tákito Ruhal Khan. E Ruhal Khan namor cótan ibá ói Ihudi Kiristan loi colasol goitté subida fán. Pitar Saifillar loi zugazug rakí. Pitar Saifillar loi zugazug asé de yían gufon táke fán. Kiyá no zane fán. Sóbi tobi tulíle Pitar Saifilla proman hísabe raái diyé. Óde óde Ihudi ólor icárai soler. Ihudi ólor ejenda bastobayon gorér. Tui Musador ejent un uggúa goildé, Israilor Musador ejent Bangladecór mazé e Rohingya zubok un, Ruhal Khan, e bicéc gorí Pitar Saifilla. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó murubbi ól, bála asó né? Sabah al khair murubbi. Eçé social media mazé ar honó ham nái to. Ín hodin ham lamai di diriye. Ín hodin ham lamai di di dehón né. Añí yíanor mazé no mati bela sailam. Ruhel Khan ódde boibe gana gar, enne Canada giyói, oçé giyói, eçé giyói. Ebbe no mati bela sailam, eçé dekí de social media mazé Rohingya ttu ziyán gorá foré yían no goré, ham ín eri bela iya. Rohingya koumore genocide goijjé de, Rohingya koumore repatriation gorá foré mutallek hotá bata soler de, ínor mutallek hone ki no dogoner. Kile fori táikke, ó Ruhel Khan gana gaiyé de, íte Kiristan ói zargói de, íte Canada giyói de, wagaira wagaira, ín loi eçé mocgul ói giyói, fura saide Rohingya social media gorom ói giyói. Ó bái, ín hodin faida sára ham. Faida sára ham. Allaye zaré hedayet goijjé, íte honodino bura ói no fare. Hotá buijjó né? Allaye zaré hedayet goijjé, ki hoóidde? Allaye zaré hedayet goijjé, íte honodino bura ói no fare. Íte honodino dinottú dure zai no fare. Hotá buzón né? Ruhel Khan ezzonor hotá kiyólla hoitam. Ei duggún Canada giyé de, family loi loiyóre, ítarar hál ki óibo? Ín báfi saiyó né, buzí saiyó né. Beçaye beçir uore hókum gorí no fare de, zaibar cómoi tarattú sain, ekkán sain loiyé, one sain loiyé. Eçé e decór kanun manibi né hoi. Yían mazé bekkún leká asé. Nizor zerfua, nizor fuar uore uddá tui hókum salai no faribi. Buijjó né? Tara ei Europe, America giyé de bekkún endilla sain gorí giyé de tara. Buijjó né? Te ítarar fuain sain hókum salai no farer. Beçire uddá hókum salai no farer, dóri golai er de hoddon né. Americattú guzor de hoddon né. Buzón né? Toi ítarar hál hondilla óibo? Toi ítarar mutallek kiyólla tuáñra kessú no hoór? Íte hono ekela. Íte ekela fua giyé de. Te íte Kiristane, ítare, mane ítarar zorurot. Tara, mane, uor mikká loi zaibolla de aró. Tararó faida asé eçé. Buzón né? Te yían zoriya, íte dinottú zargói de, íte eén de, oón de, yían hon beton no fán lain buzí. Bara lona zendilla buzór, buzór, lekin ar buzá endilla no. Canada no zadde hon no asé, America no zadde hon no asé, Europe no zadde hon no asé. Fura refugee camp ottú ehón decót zaibolla hone zadde? Bekkúne bair mikká zaibolla zadde. Bekkúne dehó de no né. Decót zaibolla hone ki sar né? Refugee ókkol decór maze wafes zaibolla hone ki sar né? Bekkúne Europe, America zaibolla. Tó Malaysia zaiyóre morodde kiyólla? Malaysia rastar maze morodde dekér. Baade kiyólla zadde? Ere Malaysia táibolla zadde niki? Onorar buzá hondilla? Manúic Rohingya refugee ókkol Malaysia táibolla zadde niki? Bekkúne Europe, America zaibolla, lesti dibolla age zon, age zon duñredde. Mori zargói, tar baade zar. Tó hotá hoitám zaidde, Arkan zaibolla hone ki no sar. Ótocó bekkúne dóri, Europe, America zaibolla zadde. Eçé hálot dekér, buzón né? Ítara de kessú no hoór. Íte ezzon loi kiyólla lagi roiyó? Ar ítare tuáñra mana gorí rakí faijjó né? Ítare rakí faijjó né? Kemor maze táite, edún alem ulama ókkol, edún murubbi ókkol ítare mana goillé de, manai faijjó né hono? Buijjó né? Manai faijjó né? Manai de no faro. Canada giyói. Toi Canada zaiyóre íte ki goré sai táko na. Íte ki Kiristan ói zargói de náki Musolman din ba Allah ítare raikké? Hé? Hono ki no goré de asé? Rohingya koum yíat hono dhoóñr golot goré de nái. Ín hotá kiyólla no hoór? Hono moulovi sáb, alem ulama ókkole waz goré de ín inkar gorí de no. Buijjó né? Ín inkar gorí de no. Musolman hísabe añárattú ín beci foóila cúrur maze din Islam. Duniya yíanor maze foóila cúrur maze Musolmanottú din Islamor hefazot gorón. Nize dinor uore kaim tákon. Coracori mottún solon. Yían to bekkúnor hotá. Lekin Allaye zaré hedayet goijjé, Íte eçé kafer ókkolor dolor bútore óile yó ítar iman íte rakí faribó. Ítar iman íte hefazot gorí rakí faribó. Allaye zaré hedayet no goré, íba mastor ók, alem ók, murubbi ók, ze ók goi. Dekó de no ni? Dhoóñr dhoóñr alem ókkol Rohingyar bútore boro boro bodda bodda alem kuwalaiyóre híine gorér ki dekó de no ni? Jihador inkar gorér. Buzó né? Dhoilla bodhoilla jihad gorér de ítarar uore elzam ókkol der. Ítarar ene kessú hoón accíl de onorattú. E fua íba kiyólla fori roiyó? Yián ki onora bála buzó de, añí bála no buzí. Yián añí bála no buzí, añáre hóraf buli hoi faribá. Yián añí bála no buzí. Zará amolete, hotá buijjó né? Allah ítare hedayet gorouk. Ji, cúkran, assalamu alaikum.